Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 November ni 21 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Sagaing ramṭhen ah khualtlawng mawṭaw le motorcycle an i pah. Ayawati ramṭhen ah facang a tuhmi an tlawm i ngazuatnak a tuahmi an tam. Sac ralkap nih Russia ralbawi pahnih upatnak laksawng a pek. Raltuknak hriamnam pawng nuaih 50 man Ukraine ram a bawmh lai kong cu British Prime Minister Sunak nih a chim. Minchiam peng Pia khua ah sac nih inn khanghnak an tuah. Kale Tamu kar motor lam hman rih lo ding in PDF Kale nih cathanh a chuah timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Sagaing ramṭhen ah khualtlawng motor le motorcycle an i pah timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing khua lam pakhat ah express motor le motorcycle pahsualnak a chuak i minung pahnih an nunnak a liam. An i pah caan hi November ni 20 zinglei suimilam 10 hrawng ah a si. Hringtu a nu le a fa cu an nunnak a liam. An i pahnak hmun hi traffic meiceu umnak pawng ah a si i kum sarih hrawng ngakchia le a nu cu an nunnak a liam. Zeitindah an i pah dan cu fiang in theih a si lo. Motorcycle pakhat ah minung pathum an i cit. Nu pahnih le ngakchia pakhat tiin an si. Nufa hna cu a hmun ah an nunnak a liam colh. Nu pakhat tu cu hliamhma a pu tiah mi bawmchantu hna nih an chim theih a si. I pahnak a chuah lio ah hin khualtlawng mawṭaw cu thingkung a va suk i mawṭaw chung in khualtlawng minung pakhat cu aa hliam ve tiah theih a si. Ayawati ramṭhen ah facang a tuhmi an tlawm i ngazuatnak a tuahmi an tam timi thawngtlang tar ka chim lai. Sac nih uknak a lak hnu in Ayawati ramṭhen ah facang tuhnak hmun a zor i ngazuatnak a tuahmi tu an tam chinchin tiah theih a si. Thil man pawl a fah tuk ruangah leikuang ah a herhmi thilri hna damh khawh a si ti lo caah facang tuh rian cu kaltak in a dang rian tu a ṭuanmi an tam cang tiah lo rian a ṭuanmi pakhat nih cun a chim. Sac nih uknak a lak hnu in leikuang ah hman dingmi thilri hna man cu a man a fak, a hlawk a um ti lo ruangah an vawlei cheukhat zong an zuar. Cu hnu ah ngazuatnak tu an tuah hna tiah rianṭuantu pakhat nih a chim. Sac nih uknak a lak hnu cun AOD ramṭhen ah facang a tuhmi nakin ngazuatnak le saṭil zuatnak a hmangmi hi an tam khun hna tiah theih a si. Raltuknak hriamnam pawng nuaih 50 man Ukraine ram a bawmh lai kong cu British Prime Minister Sunak nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Ukraine khuapi Kyiv khua i a voikhatnak a phanh ah British Prime Minister Sunak nih hriamnam pawng nuaih 50 man a bawmh hna lai kong cu a chim. A bawmh lai kong cu Ukraine President Zelensky he an i tonnak ah a chim hi a si. British nih a bawmh dingmi ah hin drone a hrawk khomi le radar zong an i tel lai. Vanlawng kahnak bomb thongkhat zong aa tel lai tiah theih a si fawn. Electric mei rawh ruang i khuasik a tuarmi hna ca zong ah miset le a dang thilri hna zong a bawmh chih hna lai kong cu a chim chap fawn. Russia tukdohnak ruangah a rawkmi hlei le inn pawl remhnak kongkau zongah a cawlcangh lai kong zong a chim. Ukraine President nih cun British nih an bawmhmi cungah aa lawmh kong le Russia nih Ukraine ram electric thazaang an chuahnak sehzung pawl an hrawh kong cu a chim ve. Russia tukdohnak ruangah Ukraine ram inn le lo a rawkmi an tam tuk kong zong a chim fawn. British ram cu Ukraine bawmhnak a pe biktu ram pakhat zong a si ve. Sac ralkap nih Russia ralbawi pahnih upatnak laksawng a pek hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sac lutlai Min Aung Hlaing nih Russia ralbawi minung pahnih Defense Minister le a changtu hna cu Situ Boih le Tiri Pianchi Boih a pek hna kong a thanh theih a si. Defense Minister HE Army General Sergei Shoigu cu Situ Boih a pek i bawi changtu Colonel General Alexander Vasilyevich Fomin cu Tiri Pianchi Boih a pek ve hi a si. Mah ralbawi pahnih hna hi ram ṭhanchonak caah biatak tein rian a ṭuanmi an si tiah a pek hna a si kong sac nih cun a chim. Russia ram cu February ni 24 ah khan a pawng ram a simi Ukraine ram a va tuk ruangah Ukraine rammi tampi an thih pinah inn le lo zong tampi a hrawktu ram a si. Cucaah ram cheukhat hna nih cun Russia ram thil tuahmi hi an mawhchiat cuahmah lio ah sac nih upatnak a pek hna hi hmuh a si. Cu pinah sac nih Myanmar Japan Association lutlai a simi Watanabe zong tiri pianchi boih a pek ve kong theih a si. Minchiam peng Pia khua ah sac nih meikhanghnak an tuah timi thawngtlang ta ka chim lai. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Pia khua ah sac le Nuathuci People Defense Force kar ah kahdohnak a rak chuak i sac lei aa hliammi le a thimi an tam ruangah khuami hna umnak inn an khangh kong cu PDF nih an thanh theih a si. Pia khua i a ummi sac hna cu PDF phufonh hna nih an doh hna i bawmh ding in a rami sac ralkap hna zong an doh chap fawn hna tiah theih a si. Mah an rak i doh lio ah hin MA11 meithal pakhat le 5.56 kuan 27 an chuh hna pinah minung 13 zong an rak thah fawn hna. Tukdohnak a dih in khuami inn cu an khangh hna. Inn 50 leng hi an khanghmi cu a si tiah Nuathuci People Defense Force nih an chim. Sac an tuk hna lio i phufonh hna cu Nuathuci People Defense Force le People Defense Force Mandalay 27 Revolution Force Busa Pyocia phu hna an si tiah theih a si. Khin U peng chung ummi khuate pathum hna cu sac nih nikhat chungah meikhanghnak an tuah timi thawngtlang ta ka chim lai. Sakan ramṭhen Khin U peng chung i a ummi khuate pathum cu sac ralkap hna nih November ni 20 chun suimilam 12 hrawng thawk in meikhanghnak an tuah kong thawng theih a si. Imma khua hrambunh Ṭahmah kha 66 in ralkap hna tel in sac ralram sialnak cu Shuika khua, Sisung khua le Letpanci khua hna ah mei an khangh tiah Khin U peng thawngdik thanhnak phu nawlngeitu pakhat nih a chim. Mah sac ralkap hna cu November ni 15 thawk in Yi-U khua in Khin U peng nitlak thlanglei kap khua hna cu rallam sialnak an tuah hi a si. November ni 18 le ni 19 zong ah Pawng le Kung khua cu meikhanghnak an rak tuah kong zong theih a si fawn. Tu bantuk in sac rallam sialnak hmun hnih hna cu khuate kip ah meikhanghnak an tuah ruangah Khin U peng chung i a ummi inn le lo chuahtak in a zammi hi minung thongkul renglo an si cang tiah theih a si. Minung thongkul renglo an i chep ṭhan tiah theih a si. Sac nih uknak a lak hnu kumkhat renglo chungah Khin U peng i a ummi khuate 29 chung in inn le lo 1400 renglo cu sac ralkap nih meikhanghnak an tuah tiah Khin U Support Organization KSO nih thawng a thanh. Karani ralzam sakhan hna ah dinti an chambau timi thawngtlang ta ka chim lai. Karani ramkulh ralzam sakhan hna ah dinti an chambau ruangah ralzam hna cu ti ngahnak ding ah harsatnak an tong hna. Raltuknak ruang hna ah ralzam sakhan hna cu hmunkhat hnu hmunkhat in ṭhialkamnak an tuah i fur caan i ruah ti i khon manh lo ruangah ralzam sakhan hna ah tu bantuk in ti lei ah harsatnak an ton hi a si. Innchungkhar 40 renglo simi chungkhar milu in 180 hrawng a simi Karani ramkulh ralzam sakhan pakhat cu ramtang ah a um i tivati le tivate ti hna he aa hlat ruangah a dang ralzam kemh hna nakin ti lei ah harsatnak an tong khun hna tiah mahka ralzam sakhan i dinti a va bawmchanmi U Zaw Min Ṭheih nih a chim. Thazaang a chepmi sac motor 18 cu bomb puahhnawh an tong i aa hliammi le a thimi an um timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing in Mungzua lei ah thazaang chep ding in a rami sac motor 18 cu November ni 19 zing suimilam 11 ranglo hrawng ah CDSOM phu fonh hna nih bomb in voithum tiang an puahhnawh hna kong thawng theih a si. Sac ralkap hna cu Myang Lamṭeng le Alettapa khua kar i an phanh ah CDSOM phufanh hna nih bomb in an puah hnawh hna i sac ralkap mawṭaw 18 chung in pahranak mawṭaw cu a khen tiah an chim. Mah mawṭaw tlar cu Chong-U peng Natidil le Ngayung khua karlak a phanh ah chun suimilam 12 ranglo hrawng ahcun Padeta bomb in pehtlai in an puahhnawh ṭhan i mawṭaw pathum a khen. Mah hnu ahcun sac ralkap nih 60 mm lunghnih le hriamhme in an kah ve ṭhan hna kong CDSOM chungtel pakhat nih a chim. Cu bantuk cun sac motor tlar panganak motor cu chun suimilam 12 le minute 15 ah Ngayung khua pawng ah bomb lungli in an puahhnawh ṭhan i motor cu a rawk tiah theih a si. Voithum tiang bomb in an puahhnawhmi hna sac ralkap hna cu minung pahra an thi i hliamtuarmi zong an tam. Mipi vengtu ralkap lei in hliamtuar a um lo tiah theih a si. Mah bomb puahhnawhnak cu CDSOM thlanglei number 3 Ṭekhuai CB 9.9 phu Myang Ui Me Warrior le Myang Union Army hna i fonh in an tuahmi a si tiah theih a si. Kale Tamu kar motor lam hman rih lo ding in PDF Kale nih cathanh a chuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Kale peng chung atu lio caan ah raltuknak a fah ning hoih in Kale Tamu kar motor lampi cu ni sarih zarhkhat chung umkal rih lo ding in People Defence Force Kale nih November ni 20 2022 ni thla tal in nawlnak le ralrin peknak thawng an thanh. Ralrin peknak zul loin umkalnak a tuahmi cu a cang lai dingmi thil kong ah i ralrin ding in kan in duhpiak hna tiah cathanh ahcun an telh chih theih a si. Raltuknak hriamnam pawng nuaih 50 man Ukraine ram a bawmh lai kong cu British Prime Minister Sunak nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Ukraine khuapi Kyiv khua i a voikhatnak a phanh ah British Prime Minister Sunak nih hriamnam pawng nuaih 50 man a bawmh hna lai kong cu a chim. A bawmh lai kong cu Ukraine President Zelensky he an i tonnak ah a chim hi a si. British nih a bawmh dingmi ah hin drone a hrawk khomi le radar zong an i tel lai. Vanlawng kahnak bomb thongkhat zong aa tel lai tiah theih a si fawn. Electric mei rawh ruang i khuasik a tuarmi hna ca zong ah miset le a dang thilri hna zong a bawmh chih hna lai kong cu a chim chap fawn. Russia tukdohnak ruangah a rawkmi hlei le inn pawl remhnak kongkau zong ah a cawlcangh lai kong zong a chim. Ukraine President nih cun British nih an bawmhmi cungah aa lawmh kong le Russia nih Ukraine ram electric thazaang an chuahnak sehzung pawl an hrawh kong cu a chim ve. Russia tukdohnak ruangah Ukraine ram inn le lo a rawkmi an tam tuk kong zong a chim fawn. British ram cu Ukraine bawmhnak a pe biktu ram pakhat zong a si ve. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.